Hódar hosóm, sañs na ma. Ene, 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 giri, tisen dangor fakkar de. Ó, bale, bái, ó. Ki goittám? Asóle honó bóin ibá añárar ducmon né? Háraf no. Lekin íbar ducmon, añára honó íbar ducmon né? Yiáno no. Mogor íbar óile kiyólla tuñí bídiyo banor, sual asé to. Lekin ibáttu fua duwá tákibo, bídiyor mazé uggúa duwá dahá za. Noóile zamai loiyóre dhibús ói giyé dé óibo, noóile honó ekkán óiye dé óibo. Mani duniya yián íba ezzonoré di félaiyé dé añára. Tuáñttú añára noloiyúm. Bad do, age uggúa fakká er uggúa nasi da hósa sai. Wah, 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 ó, woi. Fakká zane to. Fakká tóile fakká zane. Gom gorí nasi zane to. Wah, beautiful. Mogor fes dahái. Córiyotor mazé to bout zone mana gorér, mogor e mana zudi añá goríle, maincé añáre hoibó, "Tui moloni kiyá enilla hoibó?" Asóle no. Ehón ibá ezzon noó, añárar bútore 100ttún 30% lóti ki óigiyoi? Bídiyo banai óigiyoi. Ladies, just maiyafuaindór hotá hoiddé. Ibá uggúa noó, házaro daháiyum, soó na tuáñra. Ibár same bídiyo arekkán soóya. Deikkó né? Añí misá to hoói no honó bídiyo ma fua deikkó né? Ehón bout dhoillé hoóile zara noza fán, ar ín sára añára soli nofarí fán. Sép marile gaat forer, kurul marile foot forer. Haré hoitám? Oníkkare hoibar nái bondú, udo sai táiba denguri eriya. Eto bosór fán muhábbot. Aijkal bídiyo banaite beci asán ói giyói. Ene, ene, foittó saban gorí gorí nase de. Ó Allah, 2026 salor style kendilla. Ossú zudi 27 sal aiyé, style hondilla ói zagói. Hondilla level, level, level uor mikká bari zagói. Haré hoitám? Onoráre hoiddé. Kintu onorá comment-or mazé hoiyé raibá, buijjó né? Hámaka. Gom, háraf. Asóle maincé to gom nosinné, gom man nohoibó, háraf gom hoibó de. Añí betor zani yían. Hoto dhoilla goríyeré, ó bái, añí ki hoitám? TikTok mazé zeni zeni gorane direct.